Dameni debata na sumurung sian saluhutna roha. Ima mengaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Huriani Tuhan Yesus Kristus andorang sohujahahon hatani debata tu kita saluhutna di ari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Parjolo pinatan dahon madiriniba o pandita Daniel taruliasi harahap. Sonari hami marhubas di kantor pusat son kepala departemen Marturia. Nah hupangi dodo tu pandita resorta asa hami martiki di pesta parningotan hamamate ni Yesus sadarion. Ngaliling binigi kuarni huriat tahun. Aleo dope hami ison. Boy, adong kesempatan. Inata Marta buru sirigar tuluma di basa-basahon dana tu hami. Jalai ko pabuak kudorang inang namanubuhon nao buru tabara do tabara abotahan. Jadi molo mangului mana nuaeng umur sia pulua lumara umurna. Horas madihitang. Huriani Tuhan Yesus Kristus hatani dibata tu kita saluhutna di parningotan hamamate ni Yesus sadarion ima nanienet sian buku Hebir bindu 5 mamuka maisian ayat itu saha rodi ayat 10 Ibrani 5 ayat 7 sampai 10 hujahahon ma di tonga-tongata tagam jolma ibana dipele hondo aka pangiduanna dohot ele-ele na mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tunabui paluahon ibana sian hamatean jadi ditangi hondo ibana gabi malua sian hata hutoni ay ati pe anaki ibana di guru hondo panguluion markiti sian nati naon nai jaladung ripas gabesi horhon haluaon saliling-liling nado ibana disudena mangului ibana di goar di batado ibana situani malim mangihuton horong ni si Melki Sedek ima saatna. Hurian itu kan Yesus Kristus ahamatona tu kita saluhutna ujumar luhut kita disando portibion akahalak Kristen lomar ningot hamamate ni Yesus tu hatai di hopinar silang kurang lebih 2000 tahun nasal pui adong tolu ipola jamita tu kita na parjulu na julu manaw na porsuk Tuhan ta Yesus Kristusi pola mate tarpajal ibana dihau pinarsila dia tusi jala dihilala Tuhan taido akasi taonota nuaing di portibion jala donganan ni Tuhan nido kita nang di bagasan akasi taonotai enunga parjulo ibana manaon akana porsuki amang ina molo tapaihud-ihud sudesi taonon sudesi ayon ni Yesus na dihatindakon di opat buku evangeliumi Markus Matius, Lukas, dohot Yohanes. Molo tajaha na opat evangeliumi sudi bagian na parpudi maka tindakon sudi na tinaon ni Yesus saat tumate ibana di hau pinarsilang. Boy dohonon dangadong benahadsit na soniay ni Yesus hape ibana do anak ni dibata. Dangadong dosa, dangadong hajahaton di ulay bana, dangadong hasalaan, alay
ikkon dipasta may bana. Dilicing, diloputi, dilasahi, ditijuri, direhe-rehei, dibain gabi lawak-lawak, dipaura, dipermalukan, ditinggalhon, akadongan nahian, akasisian na, dijehehon, diswadahon, difitnah. Jaladung mati ibana, tong dope, ditulang di mana, marhite-hite tombaki. Alay, taingok ma amang inang, nunga marujung be saluhud si taono ni Jesus i. Jala nunga monang ibana. 2000 tahun nasal pudo mangai manaon Jesus i. Manaon haporsuhon sa porsu-porsu na. Alinunga marujung be saluhud si taonon nai. Nunga monang ibana. Jesus anak ni debata na mate tarpajal na ginantukon ni soldado Rom dohot akamalim ni Yahudi. Nuaing nunga gabi raja di Banua Gicang. Ibana do naman niyo kuwaso harajaon ro di saliling-liling na di siamun ni debata amanay. Amang inang, ditiki dipaksa soldado Rom, Jesus mangaliati huta Jerusalem hugut manuhu silangi lau paruakon ibana. Dipaksa soldado Romi asa diliati Jesus huta Jerusalem andorang so diparsilakon di mana lau pailahon di bana salea-leana hugut dilicingi say mangigut-igut do akaparopuan dipudi ni Jesus hugut tumatangis mangadungi Roma hata ni Jesus tu akaparopuan ni hamu ali buru Jerusalem unang au tangisi hamu. Unang au adungi hamu dirimu nama dohot anakonmu nama adukon hamu. Lukas 27 ayat 20. Jalan saud do nanidok ni Jesusi. Sae do sudena hatsit natinaw ni Jesusi. Jalan monang ibana. Alanido amang inang molo marpung kita sadarion dada lau manangisi manang mangadungi Jesus behita. Alay manangisi diri tasadiri nama. Kita donwai nama naon jala mangai di portibion. Anggo Jesusi dangbe. Nunga monang ibana. Ibana hudul di siamun ni debata. Di Banua Gicang. Ibana do nama niop nasa harajaon, nasa haguguon, nasa hasangapon. Alay hita di tano ondo behita. Ikon mangai, ikon manaon. Alani do lapatan niya manginang. Molo disadatiki punjung dihilalahamu inang. Punjung dihilalahamu. Songon tandiang na dipapuluan ni naputay. Ingot ma, nunga parjulo Jesus, makilalahon hapunjungan ni. Ditiki dimiyahi sada paropuan Jesus. Dihilala Jesus, punjung ibana. Dangadong dongan na. Molo disadatiki amang inang dihilalahamu dijehekon si solhot todong dongan munahamu paingok ma nunga parjolo Jesus tuhat tai dijehekon si sianna. Molo disadatiki dipaura hita dipaila hita. Molo disadatiki dipaila hamu inang. Ingok ma nunga parjolo Jesus manao ni dipaura ibana. Hape ibana do anak ni dibata.
ibana do raja si gonggom langit do tanoon. Molo disada tiki di rehe-rehe yamu, molo disada tiki dibuli hamu. Kalau satu saat kau dibuli, dihina, dijadikan lawak-lawak, ingok ma ngapar julu Yesus dibuli. Molo disada tiki tahilala dang tarpasiding be sidang ngolonon, dang tarpasiding ikon aeon, taingok ma nunga parjulu Yesus mangai si songone. Diborngin di Getsemane, dipangido Yesus do hukut, di bagasan ilu-ilu, di bagasan hudu, molo tarbain do amang, laluhon ma si unumonon, si inumon lapatanna, si taonon penderitaan, alai dangkuri rohaku, lomoni rohamdo nekon saud. Ido amang dokot inang na parjolo lapatan na molo marpungu kita di bagas joroon sadarion. Dadalau manangisi mangandungi Yesus bait kita. Nunga monang Kristusi. Nunga marujung sudesi taunon na sudi na hatsiti. Nunga monang ibana. Ibana don waing na hudul di siamun ni debata. Maniop nasa huwaso nasa harajaon. Alai kita akasisianna di tanood do be. Disada tiki boy do kita mangai manaon. Jala molo disada tiki ikon manao kita. Taingok ma nunga parjulu Yesus manaon si taonon na porsuki. Alanii atusan na do hilalaon na do akasi teonotai. Jala donganan na do kita mars taonon. Ima ta garis bawahi. Ima ta ondolkon amang dokot inang. Disada tiki. Molo ikon. Molo tung ikon mangai kita. Taingok ma. Dihilala Tuhan do. Dihilala Kristusido siaeku. Jaladang mungkin tinggal honon na au. Di bagasan akka sidangolokku. Napa duahon? Ahado jamita tu kita. Markite-kite, marluhut kita, marpungu kita. Lau manaringoti hamamati ni Jesusi. Napaduahon. Nang pe di bagasan si taonon. Nang pe tarpajal Jesus dihau. Toktongdo dihuti. Jala di porsan ibana hati goram dohot hakolongoni. Nang pe di bagasan si taonon, nang pe nunga digatukon ni mana dihawi, tong do pe dihuti di porsan Yesus hati goram dohot haholongoni. Jala dipangido ibana siak kita sisianna, asa tayuton ibana, makuti hati goram, makuti haholongon, nang pe di bagasan si taonon, di bagasan haporsuho kita. Sada na dapat kita dang margugu HP sudi pamusaon na binayan ni akamalimi di bayan akasoldadu Romi. Lau paireton Jesus sian hati goram dohot hakolongoni. Melotajaha sudi bibili amang inang lumobi barita taringot tu si taonon ni Jesus. Na di opat evangelumi dakya ruar nanggo hat sada hata nasosuman sian pamangan ni Yesus. Uju dilicingi ibana, uju direhei ibana, uju ditijuri buhina, uju digatukon imana di hau pinar silangi. Dangadong nanggo sada ruar sian pamangan na hatabura. Dangadong nanggo sada ruar sian pamangan na hata pandilian. Dangadong nanggo sada ruar sian pamangan na hata muruk. Hape kita na murah-murado kita muruk, mamaki-maki, molo hacitak kita. Alai Jesus mau homdo ibana. Songon na sinurirakon ni panurirang Jesaya.
Mau komdo anak ni di biru-birui, songon biru-biru na dibuan tu pamotongan. Jadi maribar do HP biru-biru molo neng disehat asasian pinahan na asing. Molo pinahan na asing berteriak-teriak do molo neng sehat. Ale molo biru-biru mau hom. Songoni di Yesus di bagasan si taonon nai si ayon nai. Balik sa hata holong, hata pasu-pasu do naruar sian pamangan di Yesus HP nunga gatung ibana di hau pinar silangi. Nunga dipajal kon imana di haui ale dingo imana dope inana dohot akas sisianna dititip ibana do inanai tu sisianna di inang mi jala di do ibana tu inang nai di anak mi lapatanna nang pe mangai Yesus anggo holong ni rohana dang mago. Nunga di pusa Yesus nang pesoadong salana. Nunga di pajal ko ni mana alai hata pasu-pasu do naro sian pamanganna. Di do ibana dang diboto nasida nabinain nasida. Tong dope tahu Yesus mampu Yesus manesa dosa nang pe di bagasan haji to ni mana ahado parsiajaran na arga siani amang inang ahado parsiajaran na arga sian si taono sian silang sian hamatian ni Yesus si hamu akadongan ikon hot do kita makuti maniup hati koran nang haholongon nang pedibagasan hasusaan si taono hapun suhon siap dibagi kita naso jadi HP baenon si taonon manang pardangolan gabi sidalian mangula na jahat na sohombar tulomo ni rohani di bata. Rupanya penderitaan yang paling berat sekalipun, sakit yang paling berat sekalipun tidak boleh dijadikan alasan untuk melakukan yang jahat, melepaskan kebenaran, melepaskan cinta kasih. Naso jadi HP bahenon si taononi manang parnya hapani gabi sida liata holan manarihon diri tasat diri somal na hala amang inang molo maporsu molo mangai ibana dang dingo imana be halak nasing holan diri na nama HP Yesus mangai ibana tong do pedingo imana aka sisianna aka inana nang penungatar pajal ibana imata tiyo manang aha petam namasa di bagasan ngulutta manang hahurangan ni manang hamaulo ni manang oddamondami ancaman ni naso jadi meret kita sian hasitongan meret kita sian hakolongan sudedo kita amang dokon inang maparsitahon asasonang gulutta. Asasonang gulutta jala dinggan doi. Ale taingok ma. Molodang jupang hasonangan. Molo tongon di bagasan hasusaak kita disadatiki. Di bagasan hamaolok kita disadatiki. Ikon hot do tahuti. Tatiup hati koran do haholongoni ido tiruan ido teladan na dapat kita sian Kristus namate tarsilangi marhiti-hiti hamamati ni Yesus dipaingot kita
Dada hasonangan HP na boy manugi koncol ma gabi jahat. Jadi molo pasonaku ngolut niba, ngolut ta amang inang, boy do tarunjun kita gabi jahat. Ta tinggal kontukani. Alani hasonangani. Ale baliksa. Boy do kita gabi jahat. Boy do ta tinggal kontukani. Justru ala hasusaan. Alani parsakiton. Alani hamatean. Alani sidang olon. Yesus mandol. Naso jadi. Tak tinggalkon di bata. Naso jadi tak tinggalkon hati koram dokot hakolongan na. Nang pedi sada tiki ikon mangai manau kita. Napatuluhon jalan naparpudi. Ahado jamita tu kita di parningotan hama mateni Kristus sadarion. Gabe si horkon haluaon, gabe si horkon hanguluan, gabe si horkon hasonangat tado ape si taonom dohot hama mateni Jesusi. Ilo na jupak kita di surat Hebir na gabi jamita tu sudi kita sandok hakabipi di bagasan sadarion. Aku boto piga masyak kita nong mancaha surat Hebir mamukas yan bindu sada saha ro di bindu 10 tolu. Mula-kula disuraton di surat Hebir nunga gabi si horkon haluaon, si horkon hamalumon, si horkon hasonangatta, si taonon dokot hama mati ni Jesusi. Di parugama on Yahudi amang do inang, adong do naginwaran na akamalim, imam. Ulaw ni malim ima pasahaton pilihan tu di batang. Jadi najulu dang boy langsung bangsa Israel pasahaton pilihanna tu di bata ikon markite malim do. Buhido pilihan hamoleteo. Ale buhido piliani ima pilihan hasesani dosa, pilihan pertingganan. Jala somalna pinahan do na pinilihon. Buhido biru-biru, buhido happen, buhido lupu. Jala dia kana pugos di loas do molo darapati aduhur di pilihon mana roti ita molo dang adong behepeng jala adong dosian malimi sahala na ginwaran na situani malim ima na mangituai sudi malim jala pilihan hasesani dosa saluhut bangsa Israel situani malim do naikon pasahaton. Jala sahali sataon bongotan situani malimi mabagu bilut nasun badiai huhut mamispis hon mudar ni lobbu tanda pardengganan ni Jahuba dohot sude bangsonai tanda hasesan ni dosa sude bangsonai dipispis hon ma mudar ni penahane mudar ni biru-birui manang mudar ni lobbui tupoti perpadanan imatadda perjanjian tanda hasesani dosa di surat Hebir dihatindakon panurat surat Hebir dipabangkit di bata Yesus gabi situa ni malimi situa ni malim na boloni na mambuan pilihan hasesani dosa saluhut portibion saluhut jolma alai dang mudar ni lopu manang mudar ni biru-biru na binoan ni Yesus ale ahado mudarna sadiri imam mudar na somar pipon mudar na somar tihasi jala di do surat Hebir sahali rodi saliling-liling na do dipilihon Yesus dirina ngasik kopi manubus sudi dosa ni jolma termasuk kita sinwain anggo akal soldadurom ujui diari jumati mamereng anggo di rohana sida nunga marhasil benasida mamusa pasohon Yesus namunu ibana
Anggo di pikiran ni soldadu ni ro. Hape, dang di boto aka soldadu ro, di kita na porsea. Justru, marhiti hite silang ido, marhiti hite hama mate na ido, dipelehon Jesus diri na tu di bata, bahen hasesaan ni dusapta. Alanido molo tajaha di almanakta di bain topik sadarion, Jesus si horhon haluaoni. Alamar hiti hama matena tajalo hama lumon ni rohatta. Marhiti hama matena tagarar sudi utang ni dosata. Marhiti hama mati ni Jesus sai sudi utang. Jala marhiti hama mati ni Jesus nunga mulak bikita mardingkam dohok di bata. Alanido di kita halak Kristen dakkea beta bain pilihan si tutungon. Dakkea beta sehat manang lupu manang biru-biru gabi pilihan manang korban. Ala boa ngasai pilihan nabi na ini Jesus si ima diri na sadiri di hau pinar silangi. Alani nang pedi bagasan ilu-ilu kita marningot si taonon ni Jesus lumobi marningot si taonot tabi marlas ni roha do kita ala nunga makorhon haluaon makorhon hanguluon makorhon hasonangan hama mati ni Jesus si. Kita bersedih karena dosa, karena penderitaan, karena kesusahan, karena salib yang kita pikul masing-masing. Tapi kita bersorak-sorak dan bergembira karena kematian Kristus telah menjadi keselamatan, kehidupan, damai sejahtera bagi kita semua. Alani naparpudi sahali rapon induk ni soldadui, rapon induk ni soldadu nama mereng hama mati ni Jesusi rak makita marhato poton tutu Jesus to anak ni dibata, tutu Jesus to anak ni dibata, ibana do biru-biru na pinilehoni lo mamorsan saluhut dosa manubus kita siap hamatian. Amin. Ali di bata di sordo kami huriam marluhut kami marningot hama matemi di hau pinar silang na julu. Di paingot kodo Tuhan marhite-hite si taonon silang ama matemi. Kodo dongan nami mangadubi akasi taonon hamaolon hasusaan ditikion nunga parjulu ho Tuhan manaon si taonon na porsuki pos rohanami diatusi dihilalahodo Tuhan sudi parukilon sudi si taonon nami hodo dongan nami Tuhan mengadupi akasi taonon saliling di tano ondo pehami molo di sadatiki matsegali pamatang nami doko rohan nami Tuhan ala pujung bilalahami paingok ma nunga parjulo ho Tuhan manaon napujungi molo di sadatiki Tuhan direhei halak kami
ala ni hagaleon, ala ni hakurangan nami, paingo kami Tuhan, nunga parjulo ho manaon rehe-rehi. Molo disada tiki Tuhan, diswada ho kala kami, dang dieto kala kami, dipadao kami, paingot kami Tuhan, nunga parjulo ho manaon na sisongoni. Molo disada tiki Tuhan, dang tarpasidik kami be, sidang ngoloni, ikon jalon nami nama, paingok mahami, nunga parjulo ho Tuhan, majalo, akka sidang ngoloni. Ale di paingon horo kami Tuhan marhiti-hiti jamita sadario nunga monak ko. Maralohon sudi si taononi. Di paingon horo kami Tuhan. Nang pe di bagasan si taonok kami. Di bagasan hamolok kami. Ikotok tong do huhuti kami. Hutio pami. Hati goran. Dohot hakolongoni. Leon madihami Tuhan tondim. Asa ibana na patuguhon rohan nami. Asa toktong hului hami ko Tuhan. Nang pedibagasan hamaulon, dibagasan hakurangan, dibagasan parsahitok kami. Pamonang mahami Tuhan. Rapon ho. Pamonang hami maralawhom dosa. Dohot hanjahatoni. Pamonak kami maralohon diri nami sendiri. Di paingon hodo kami Tuhan marhiti-hiti jamita sadarion. Nungagabe si horkon hanguluan, si horkon haluaon, si horkon hamalumon dokot hasonangan nami, si taonon dokot hamamate ni Kristusi. Nunga saibe utang nami Tuhan digarar Kristusi. Nunga malua behami Tuhan sian pardusaon nami. Nunga malua behami Tuhan sian hamatean binaen ni hamamate ni Kristusi. Ima suaton di bagasan roha nami Tuhan. Bugang mido na pamalupok kami. Alidi batama nami. Pasada marohan nami dohoto manuhu silang na pinasahak mutu kami. Asa toktong rap kami dohoto Tuhan dihamonangami. Pasada mahami Tuhan dihamamateni. Asa tong marsada kami dohoto Tuhan dihakekionmu, dihamonanganmu, dihanguluanmu. Pasu-pasu Tuhan sudi kuriam di pea tolongon. Di son mahot tinggal rapon kami alik Kristus Tuhan nami. Di son mahot tinggal rapon kami mamasu-masu kami. Mandongani kami di bagasan ari-ari ni hanguluan nami. Pasu-pasu sudi rumah tangga nami. Akayanakon na pinalumehon mutu kami. Pasu-pasu sudi pandaraman nami, akaulon nami siapari. Pasu-pasu nang parsauran nami di huriam, HKBP pia tolongon. Mangasahon guar ni Jesus Kristus. Tuhan nami nong manaon, nong mate tarpajal, polan lau kumopkop kami. Jalanunga mula mangulu, mangondiho kami. Jalo matangiang ni huriam. Amin.